jalan jo selingkuhan aku kan, aku kenal di radio, tempat-tempat pencarian jodoh tu. Namanya Kim Yuang kan, nama orang Korea kan. Aku selidiki, kira ndak Kim Yuang, nama Yuang Unek kira, tapi biarlah daripada ndak bapacar, ya aku. Aku ubah lo nama aku Stella kan, aku pergi jalan ke Giant, ada urang manggaleh masker nia. Apa katanya? Dinda, dia manggil aku Dinda kan, aku pasangan romantis. Dinda, iya Kanda Kim, kata aku kan. Mau Dinda masker ni, katanya kan. Iya, nak pano dibeli kan. Tapi aku pikir-pikir di rumah, gambarnya pamusuak galon, tapi kata Kanda Kim ini masker kan. Aku cok lah mamakai kan. Tu pas aku jalan ni, pengalaman berharga ni kan, ada kakak-kakak tukang Wardah tu, eh, ndak Wardah, tak apa lah, ndak tahu aku tu kan. Imah ya, Imah ya, Imah ni lucu, Imah. Tu aku kecekan kan, siapa Imah ini, Dinda ya? Ndak tahu aku doh, Kanda, kecek aku, entahlah, kecek dia kan. Nama aku sih Stella Amanda, kecek aku, Imah aku dipanggilnya. Sia lah, ndak tahu doh, kecek aku kan. Malu lah aku nama aku Imah lo kan. Inilah hari kedua ni hubungan aku berjalan lancar jo Kanda Kim Yuang kan, diajaknya lah aku jalan-jalan ke stadion, nama di Pekanbaru ni, stadion ni, di semak-semak tu, tepi rawa-rawa tu ada ilalang-ilalang kan. Di sanalah kami berpacaran, membeli jagung bakar kami kan, ada lilin. Tu siap tu ndak lamo, rencana aku kalau malam minggu ko kan aku pakai cincut bakura-kura ni, ha, cincut bakura-kura ni aku gembok kan. Tu bukan kuncinya aku tinggalkan di rumah, jadi kok ka dibegal urang, kok ka diperkosa urang, aku rasanya ndak mungkin doh. Lupalah aku mamakai kan. Pas aku lah duduk kan di semak-semak ilalang tu, aduh, kecek aku, pedih pangka paok aku ni, cek. Kenapa Dinda Stella, katanya. Ndak tahulah Kanda Kim, kecek aku kan. Apa tu lipas? Bukan lipas,